Lab or the slides? Now it's clear? Madame. Yes. Madame، انا ال XAMPP ما حبش يمشي لي في ال PC نتاعي. شنو اش خرج لك؟ شنو l'erreur؟ الاباش هذاك ما يحبش يخدم، يقول لي فما erreur والكل. يقول لك port erreur نتاع port معناتها. اي. عندك Skype انت installé؟ اي، عندي. ساعات يعمل confusion de port مع Skype. مادام نجم نهبط WAMP، فما application اخرى؟ نجم، اي، WAMP يمشي لك، حتى WAMP فما حتى مشكلة. باهي، جرب ال WAMP وتتلقى راهو les tutos معناتها sur internet. En tout cas, généralement, le WAMP يخدم بلاش sans aucun problème, généralement. باهي، so, à part le XAMPP. It's okay for the HTML. We can move now to the CSS. Yes? No? Yes, miss. Yes. Yes. باهي. Hop. باهي. We have already talked about the CSS. So I said that the HTML is used to add content to a website or web page. And CSS is used for what? Is used, coucou, for styling the For web styling page, your to web add page. style to your web page or your website. So this is an example of a web page, HTML page. This is an example of HTML page without CSS. And here we have the same content, the same page with CSS. معناتها هوني just زدناها CSS file, and this one is without a CSS file. The same here for our lab, for example. Let's take so you are group 3 up modules. So this is our HTML web page. هون استعملنا كل شيء HTML. D'accord? This is our HTML page, and this is the same thing. Juste لهنا زدناه CSS file. We have the same content but with a CSS. Okay? It's okay. Meh. So this is for the CSS. Okay? So now the question, how I can insert this CSS code to my HTML page. So I will answer. So to add it, we have three ways to do it. Okay, donc هوني غلط، donc نحلو من localhost plutôt group 3 module lab 1, voilà. Okay, and I will try to add CSS here. باهي. I said that there are three ways. The first one is the inline. This means in the same line. Here inside of each HTML tag. So how? So you see here you have مثلا عندي ال paragraphe هذه، okay، نحب نرجعها in blue، okay. Donc باش نحل ال code source نتاعكم. Donc c'est pas ça non plus. نسكر هذا، voilà, non, open. Donc voilà, هذه ال file نتاعنا. Voilà, donc نجي voilà par exemple H2, hop, نعمل style, I will add donc this keyword style, d'accord. من بعد تقول له شنو هي ال property to style. Donc باش تقول له style equal to شنو هو style اللي باش تحطو؟ باش تحط une couleur, color 2 points, en principe 2 points, voilà. Red. Semicolon. Voilà. Donc style حطيناها in red H2. Voilà. Hop. Voilà. شفت H2 ولات لي in red. Donc il suffit تجي في وسط ال tag in the same، هذيك علاش اسمها in line, in the same line تكتب style equal to color red. So this is the first way to do things in line, in the same line, in the same tag. You will add the style. Voilà. The second way is internal. Internal here. This means that in the head, كيف في ال head لهنا. Donc وين هذايا ال head نتاعي باش نزيد style like that. Like up style باش نكتب up. مثلا I will put all the paragraphs in blue. Donc color, no, color 2 points blue. Okay. Donc حطيت هنا style قلت له all the paragraphs in blue. Donc voilà, all the paragraphs in blue. Last way to do things is to do it external outside. So external, this means internal in the head will be applied to all the content of the web page. External here means that we will create a separate CSS file. Okay, so we will Put all the P, add the background مثلا color yellow. Okay. For the, I don't know, for the okay, for example, background color yellow, and I will up. Nothing happens here. Why? Because you didn't import the file. Yes, because I didn't, there is no link between this and this one, so I have to create one. So the link will be done in the head. You have to put link rel equal to style sheet href equal to, so here create a link to CSS file style sheet. Please create a link to style sheet, and what I will put in the href here? The link of the CSS file. The link, I will put the name of the file group 3 style dot CSS. Why I can put it directly? Because it is in the same, you see now, it's in yellow. خاطرها in the same folder. مثلا انا لهنا خاطر ندخل هنا ال module نتاعي نلقاه voilà. جينا لهنا مثلا نحطو juste في ال groupe 3 ما نحطوش في module. Donc لازمني نعمل هنا 2 points and slash. Voilà. نشوفو c'est bon il garde ولا لا. Voilà, ça marche. Okay. So you have to put كيما نخدمو ال href معناتها en général. You have to put the coucou link, the path. Voilà, the path to this CSS file. Donc هوني باش نعمل import the CSS file. So the question is which method I have to use. Donc لهنا تنجموا تقراو slide يعطيك ال inline، نعطيكم d'autres exemples. Internal donc في ال head وال external يعمل ال link rel نتاعو. So which one to adopt here؟ حسب رايكم ال inline ولا ال external ولا ال internal؟ External. External ولا internal؟ خاطر ال line عندنا برشا des paragraphes donc باش تكون صعيبة وكل واحدة باش نجيو نكتبو فيها. Ouais, c'est juste, ouais. Donc هذيك علاش لهنا قالنا inline to avoid, it's really the worst way to do styling. علاش it's the worst way to do styling؟ خاطر أنا لهنا ديما نقول لكم رانا نخدمو des exemples simples. Imagine انت عندك site web قداش من معناتها site web كبير. باهي donc لهنا تخيلوا باش نعملوا ال inline، كل مرة باش نجي نلوج على paragraphe نقعد انا لهنا نلوج بالكعبة بالكعبة. باش نعمل all the paragraphs in blue مثلا، باش نعمل كل كعبة نكتب لها style up equal no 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 color 2 point red. باش نقعد نلوج عليها لهنا، نلوج عليها partout، باش نعمل un copier coller هوني. تخيل ان عندي تو لهنا 100 paragraphes، نقعد كل وحده نبدل فيها بالكعبة بالكعبة. هذه de un معناتها. وقت اللي باش نجي نبدلو انا بعد ظهر لي باش نبدل ال style نتاع les paragraphes دني نلوج عليهم بالوحده بالوحده باش نبدل لهم style نتاعهم. Donc vraiment وحتى انت مثلا تحب tu veux copier le style نتاع page لازم تقعد تغزر بال tag بال tag, ce qui est vraiment مش pratique جمله. Donc it's the worst way to do things خاطر c'est pas pratique تجي في كل كعب انت تحب تعمل مثلا les TD الكل تحب تعمل لهم background color in blue باش تقعد تشد كل واحده تعمل لها background color in blue ولا le jour وانت هذيك الازرق ما عادش تحبوا تحب تبدلوا لازمك تجيهم بالوحده بالوحده وتقعد تبدل فيهم. Donc c'est pas pratique du tout. ما نخدموش بها جمله نخدموا بها كل شيء. Par exemple انت في page كامله ولا في website كامله ما عندكش style, juste عندك style pour مثلا table هكا كلشي لل table مثلا باش تعملوا bordure. Bon, limite وقتها ميسالش style تحب تعمل border تنجم تعملها ال inline. به نمشيو ال internal. Internal وقتاش نستعملوها؟ D'accord, تكتب انت tout le style لهنا باش تكتبو كله لهنا, d'accord, و c'est bon معناتها select all. اما تستعملها وقتاش؟ If you have only one page to style. ما عندكش معناتها تو انا لهنا كي ندخل ال site نتاع TBS, d'accord, كيف باش نمشي من page ل page شنو نلقى؟ بدلت vraiment la conception وال design نتاعو معناتها؟ Non, قعدت هي بيدا عندي هذه لهنا هذه ال position نتاعها كذا هذه كبرى هكا ديما عندي background color في ال images هذوما, ainsi de suite. Donc هوني هما لهنا انت تو كل احنا تفهمنا l'autre fois اللي كل واحده فيهم هي one page معناتها كي نحل ال code source نتاع هذه c'est différent من ال code source نتاع هذه, c'est donc différentes pages liées by hyperlinks. Donc شنو هي l'idée اللي معموله pour le style لهنا؟ External. Voilà, هي exactement هي external. Donc l'idée اللي احنا عملنا un seul fichier CSS اللي هو appliqué على les pages الكل اللي فيه les grandes lignes فيه en-tête كيما هكا فيه معناتها les éléments تاع liste كلهم in the same line, ainsi de suite. Donc voilà. Donc نستعملوا ال external. Donc وقتاش نستعملوا ال internal؟ وقت اللي عندك only one page. مثلا انا عندي لهنا في ال lab مثلا هنا ما عنديش one page خاطر كيف باش ننزل على ال Adobe عندي another page ماذا بيا كان يكون فيها نفس ال mise en page. Donc تبدا عندك only one page مش مشكله تنجم تعملها في ال head نتاعك. Donc احسن the most recommended method is the external اللي احنا باش نخدموا بها توا حتى لو كان عندنا only one page. ماذا بيا انا عندي one external يبدا واضح. Donc ماذا بيا ال style نتاعي يبدا واضح. انا باش ندخل خاطر خدمت le contenu لهنا نحب نفهم انا راهو ال paragraphe عنده background color كذا راهو ال table عنده style هذيا راني ال iframe معناتها. Donc c'est clair هنا en tant que développeur لاهي بال conception ندخل directement للبلاصه نتاعي و je modifie. C'est comme si باش نعمل هنا شفت مثلا انت في ال PowerPoint عندك le same معناتها the same content كل مرة باش نبدلو le contenu. شفت quand je sépare معناتها style بال contenu قداش يولي agréable à gérer. Donc voilà, هذه c'est la même chose comme si انت عندك le contenu وحده هوني you are applying the CSS. مدام. Yes. معناتها هو ديما يعاود يقرا ال H1 وال H3 وال H4 مثلا حاجه هكاكا وال P ديما يعملهم كيف كيف كل P يعملها كيف كيف كل H1 كيف كيف هكاكا. اي اذا كانك sir انت لهنا d'accord، كل P يعملها هكا، اما انا لهنا ما حكيتلوش على ال H1 وال H2. Oui، وقت اللي تكتب له انت H1 حطها لي مثلا font size كذا كذا واحد، وقتها يبدلها ولا center ولا، فهمت اللي اما نجم نعمل زوز P مختلفين، مثلا نكتب P، كل P نعطيها ال ID نتاعها. اي تنجم، هاي تو نشوفوها هذه. مدام، سؤال، مثال أنا عملتهم هكاكا يعني external CSS sheet وحطيتهم الكل، وبعد جيت لل tableau، ال tableau هيك بالذات نحب نبدل فيه، يا أخي دخل يعني رجعت للوين ال HTML وعملت له هذاك، est-ce que تقراه؟ يعني بعد ما تقرا ال CSS sheet تقرا ال style اللي موجود في ال HTML ولا العكس، تقرا اللي في ال HTML ومن بعد تمشي لل external؟ هو انت اللي عملته contradictoire، معناتها اللي كتبته لهنا كتبته في ال HTML. لا، مثال نقولوا contradictoire، مثال juste contradictoire في حاجه، مثال في ال size مثال. مثلا واحده عملت لها background color gray، واحده عملت لها yellow. هاي هكاك، انا هو اللي تقراه. شو هي هذيا، ce que tu fais غلط، d'accord؟ C'est faux، d'accord؟ كيما تجي انت لهنا تقول لي paragraphe باش تعملوا لهنا paragraphe background color yellow، وهذه باش تقول له background color red. هو il n'est pas censé، انت tu as demandé deux trucs différents، donc فما مشكلة، d'accord؟ Donc لهنا c'est une façon ندخلوا هوني في gestion des erreurs. Gestion des erreurs en cas où باش يجيوك معناتها deux cas similaires. هذه يولي معناتها c'est pas vraiment défini في ال développement web، c'est défini يولي كل بال utilisation، كل browser comment il va gérer. D'ailleurs نحن لهنا on peut، هات نجرب، d'accord؟ هانا باش نجربوا نشوفوا qu'est-ce que ça. مادام يعني انا ما قصديش في نفس ال sheet، مثال في ال sheet هذيك تقعد هي بيدها وفيها، مثال ال sheet هيك فيها les tableaux، اما في تعمل هنا تحب تعمل yellow ولهنا تجي لهنا تقول له، فهمتك، اي فهمتك، j'ai bien compris، red. هكاك. اي faux، نفس الحكايه، تحطهم لي في نفس ال sheet ولا différent، c'est deux actions. لهنا ça va être exécuté ولهنا ça va être exécuté. Donc شنو هو اللي باش ياخذ en considération؟ On va le savoir tout de suite. En fait خذا ال red، خذا هذه خاطر هو il a exécuté من الاول، apparemment il a exécuté l'HTML من بعد، bon، بعد n'a pas pris ça. Mais شو هي ما نجمش انا نعطيه لك en tant que règle خاطر y a pas de règle pour ça، d'accord؟ C'est une gestion des erreurs خاطر هذه مشكلة عندك، d'accord؟ C'est pas معناتها c'est pas la règle qui يبدا t'as pas، enfin معناتها un validateur il va pas accepter ça، les deux، يقول لك علاش c'est معناتها tu as répété le style، donc il va le rejeter، d'accord؟ اما هوني معناتها ال browser pour faire marcher les choses نجم يختار هو في ال rules نتاعو، يقول لك نختار اللي موجوده في ال HTML ولا نختار الموجوده في ال CSS، mais enfin c'est faux، OK؟ OK madame، merci. Voilà. مدام. Oui. معناها كي انت تحط par exemple two يعني background colors هكاك، هو يمشي يختار وتخدم، معناها خاطر مش كيف اللي ماهيش logique انك تحط زوز backgrounds différents في جرة بعضهم. اي هو مش logique وغالطه، وانت حتى كي تحطهم لي مثلا في examen ولا validateur يكتب لك c'est faux، d'accord؟ Mais هو ال browser يعديهم هكا، يعديهم معناتها، فهمت؟ يقراهم quand même. فهمتك. يختار واحدة منهم soit au pif، soit هو في ال rules نتاعو حاطط معناتها HTML. اما ما فماش كي نقراو développement web يقول لك راهو كي تحط زوز يقبل لك نتاع ال HTML. C'est une gestion des erreurs، فهمت؟ فهمتك. Thank you else معناتها voilà. به donc قلنا voilà، donc كيما قلت لكم لهنا نبدلوا، c'est bien de séparer. حتى علاش de séparer؟ انا مثلا دخلت لل site نتاع TBS وعجبتني هكا ها les couleurs وهالفازات، نجم carrément ندخل لل fichier CSS نتاعهم. Je copie des bouts de code. فهمت كيفاش خدم le style نجم je le copie. مثلا هو ال body يعمل له background color, je le copie ونخدم به كيما انت لهنا عندك des styles que tu peux appliquer على n'importe quel contenu. So it's the same thing. So we will work with external method. Is it clear? Yes, clear. Yes. Donc لهنا تقراو les avantages حكينا عليه. Can change the style of the entire site by editing only one file. مش لازم نقعد انا غدوه ما عجبنيش ال style نتاع ال page باش نبدا نبدل فيه نبدا نقرا في ال HTML هذه لازم تبدل لها size هذه لازم تبدل لها كل اخر لا نمشي خفيف نظيف le fichier نتاعي CSS et je vais travailler dessus ou you can use it معناتها same style sheet in several websites. Donc هذوما هما advantages of the external style sheet. توا باش نشوفوا كيفاش نخدموا CSS file نتاعنا. Donc syntaxe, elle est simple. عنا selector, property وال value نتاعنا. Donc هوني شنو selector نتاعنا؟ Background. Background color. No. هوني selector, what we will select is The paragraph. أول حاجة باش تقول له first question, which part will I style ولا which tag. هوني باش تقول له you will style all the paragraphs. من بعد you have to specify the property to style. لهنا باش تقول له I will معناتها style the background color. تنجم you can specify مثلا ال color ال width ال position برشا حاجات properties you can style it لهنا. D'accord. انت مثلا لهنا اخترت background color باش تعطيه ال value نتاع ال color هذي. Donc باش نعطيوه ال value which is yellow here. So you have the selector, هذا يتسمى selector. You have to select something to style, then you put the property to style. خاطر لهنا you can put different properties, okay? You can put the property to style and then the value, okay? You can put معناتها more than كيما قلت لكم لهنا. Donc حطيت له background color, okay, in yellow. حطيت له font size 20 نعرفش 20 pixels. المهم لازم يكونوا تعمل à la fin semi colon. You can put whatever you want. به donc هذه هو باش نخدمو CSS. هذه تخليكم تنجمو تكتبوا des commentaires pour expliquer le code ولا مثلا تخدمي في examen باش تفسر لي ال partie تقول لي madame, this is the answer of question one. Je mets n'importe quoi. Voilà, hop. بعد اللي من بعده voilà بعد non, non, ok. Donc هذيك باش نحطو comment, ok. به donc نتوما كل سالتوني قلتوا لي مدام كيف نحب نحط paragraphe ما نحطش paragraphe الاخر. Donc لهنا به انا هوني حديت all the paragraphs in yellow and font size 20 pixels, okay. نحيو هذيا حاجتناش بيها. Donc voilà شفت جاونا in red. اذا نحب only one الاولى ولا الثانيه تحبوا؟ الأولى. I want to style only this one. So what I will do, donc باش نجي لهنا نحب I want to style only the first one, paragraph الأولى. Donc باش نعطيها ID. Donc باش نسميها P1. P1, okay. Donc P1 لهنا ما عادش all paragraphs. باش نعمل dièse P1 background color yellow و font size 20 pixels. Tiens, لازمني نحي هذيا باش ما ندخلوش بعضها. Donc c'est bon, توا on a pris la décision ما عادش نعمل style في وسط ال HTML. Je vais l'enlever. C'est plus propre. Voilà, donc عندي only the first one in yellow. علاش عندي dièse هذه لهنا ترى؟ To specify the ID. خاطر voilà, خاطر هو في ال syntaxe نتاعو كي تحط له حاجة directement, il va s'attendre à un HTML tag genre iframe, table, h1. انك تكتب حاجه différente من ال tags اللي موجودين عنده في ال dictionnaire. Par exemple, P1 ماهوش HTML tag, هذايا ماهوش HTML tag. شفتوا ماهوش bleu, ماهوش HTML tag, donc ما تنجمش تكتبو directement. Donc كي تكتب له dièse راك فسرت له اللي هو ID, donc هو باش يمشي لهنا باش يلوج على ID P1. Donc كي نحط ID نكتب قبلها dièse باش هو يفهم راهو ماهوش HTML tag, c'est plutôt un ID. D'accord? Donc, لهنا حطيت له voilà ID, background color yellow, font size 20. هوني supposons اللي أنا نحب ال liste هذه, d'accord, وال title هذا. Donc عندي liste وعندي title وعندي le tableau, bon, liste و title وميسالش حتى ال paragraphes باش نحطهم كلهم en red, la couleur نتاعهم ولا en red. Donc باش نعمل انا قلت ال titles اللي هما H شنو H2, donc H2 نجم تعمل فما و all the paragraphs و les listes الكل UL. Donc حط لي color red. نشوفو يقبلها ولا لا. Voilà, donc حط لي tout ce qui est liste H2, voilà, وال paragraphes الكل in red. Donc انت كيف عندك different tags عندهم the same style نجم تعطيهم تعملهم كما ما بيناتهم وتحط style نتاعك. Okay? Yes, clear. Yes. به لهنا يقول لي plutôt انت ما تحبش all paragraphs, تحب juste هذه. Donc je vais enlever ça, باش نحي هذايا. D'accord, نحب juste ال paragraphe الثانية وال liste الأولى, مش les listes الكل. Donc نحب juste ال paragraphe الثانية وال liste الأولى وال form باش نعمل لهم background color in green. Donc اش قلت انا؟ قلت نحب le tableau الاول, donc هذيا باش نزيدو في classe group 3 مثلا. D'accord, donc نحب التابلو الاول مش الثاني، ونحب liste plutôt الثانية مش الأولى. Voilà, ونحب نعمل لهم group 3، نحب نعمل لهم background color gray. Voilà, donc voilà, شفت حطي تابلو الاول مش التابلو الثاني خاطر زاد تابلو، وحطي ال liste الثانيه مش الاولى. Donc شو عملنا نحن لهنا؟ حطيناهم في une classe سميناها group 3. بعد عملنا style لل groupe 3 هذيا. Donc هوني point مش dièse pour dire اللي راهو هذايا il s'agit d'une classe. Donc نمشي نلوج على ال classe groupe 3. Donc لهنا علاش ما استعملناش ال comma كيما استعملنا قبل؟ علاش ما استعملناش ال virgule؟ علاش ما عملناش ul comma table من بعد؟ حطيناهم كلهم فرد classe. حطيناهم. Sorry، هي علاش حطيناهم كل فرد classe وما حطيناهمش هكا من هكا؟ خاطر هيك généralisé أكثر باش تمشي تطبقهم على liste كل و les tableaux كل، وأنا حاجتي ب liste spécifique و tableau spécifique. Voilà. Donc هوني exactement، هوني il va appliquer على كل les tables زوز. شوف déjà حتى كيفاش نبدلوها تشوفوا la différence. Voilà, donc شفت لهنا حط لي toutes les listes et tous les tables in gray، ومش هذا اللي حبيت عليه. انا حبيت juste على les éléments تاع ال classe 3 اللي هما vraiment bien spécifiques. Donc هذايا شنو يخلينا نعملو؟ Voilà. تنجم وتعمل بيناتهم virgule، تنجم، mais انا je préfère، شفت كي يبدا عندك deux éléments، انا كي يبدا عندي vraiment 20 éléments في ال classe هذيك، فهمت؟ ولي لي اسهل. تحط الكلمة هذيك في tag. You can do sir whatever you want. أنا نحب to learn tag هذيا. مثلا عندك tag span يخليك tu sélectionnes معناتها كلمة مثلا. Donc جي لهنا span and span، واللي هو معروف معترف به HTML tag هذيا span. Donc جي لهنا نجي لل span نتاعي، donc HTML tag، donc نكتبو directement من غير لا point ولا dièse. انت قديش تحب لونو؟ Green. Mais voilà، نجي لهنا planning to adopt. ال paragraphe الثاني. Voilà، هاي OK، هاك in green. Voilà، donc لهنا sir انت عندك كلمه بركه، تقول لي نحب زوز كلمات لهنا. Donc باش نعمل span هذه تحبها in green، هذه تحبها in blue. Donc لازم كل واحدة نعطيها ال ID نتاعها. هذه first وهذه second. هذه first وهذه second. Voilà. OK. باهي. Donc كيما قلت لكم لهنا، به هذه p point dot center. اش معناتها p dot center؟ انا عندي لهنا ال classe هو عنده center، انا عندي ال classe اسمها groupe 3. D'accord؟ Donc عندي le groupe 3. فيها different things. اش فيها ال group 3؟ Donc عندي لهنا UL وفيها table. باش نزيدها مثال في ال paragraph، paragraph نحطها في ولا H2، نحطها في ال group 3. لهنا نحب نقول له راهو voilà H2 dot group 3. ايش معناتها H2 dot group 3؟ بربي juste معناتها ال H2 اللي موجودة في ال classe group 3 حطها لي in red. معناتها لهني مش حط لي all the H2، مش حط لي كون في ال H2 اللي تابعين ال classe group 3 اللي هي en fait الاولى، باش يحطها لي in blue، in red. Okay، donc هذه شنو معناتها p dot center هون. Is it clear for the selection? Madame، juste سؤال. Yes. مثال تو نحن مثال عنا deux paragraphes ولا trois paragraphes، ال paragraphe الأولى عطيناها ID وعملنا عليها يعني style ال ID هيك، ومن بعد حبينا الزوز اللي ورا بعضهم كيف كيف، نجمو نكتبو p en général، يعني تطبق على الزوز الاخرين، والاخرى بطبيعتها عندها ال ID وال style نتاعها، ولا لا؟ لا، كي تكتب p من بعد en général باش ياخذ حتى الاولى. اه okay. مش معناتها انت خدمتها حطيتها à côté، لا. Okay، thank you. تولي deux p هذوك تحطهم في classe وحدهم. D'accord. Thank you، okay، clear. به، donc توا شفنا how to insert CSS وشفنا la syntaxe كيفاش تاع selector واللي هي très très importante، selector باش تفهموه. توا باش نشوفوا donc how to apply معناتها CSS، شنو هما ال backgrounds، ال borders، ال margin، how to style the tables، the list، etc etc. Donc لهنا juste حبيت نقول لكم اللي في les couleurs تنجموا تستعملوا soit you put the name، معناتها كيما نحط انا قاعده لهنا، نجم حتى نعمل راهو light، تنجم تحط اي اسم، معناتها light blue par exemple لهنا. شفت light blue؟ والا تنجم carrément تحط le code نتاعو هنا. Donc اذا كان عندك le code، خاطر تلقاها مثلا couleur bien définie ما تعرفش شنو اسمها، donc تحط la couleur، voilà. D'accord، soit تنجم تحط ال code hexa نتاعها، hexadécimal، انت وال données اللي عندك. You can do whatever you want. إذا كان couleur spécifique ينجم يكون عندها juste le code نتاعها plutôt que الاسم نتاعها. Voilà. Okay, so you can use one of these three possibilities. به، now حسب رايكم ال background color we can add it to what? Which kind of elements في ال HTML؟ Text و table، form. To anything. I think أي كل شيء. To anything. It's simple. كما قلت لكم في développement، juste نفهموا ال principe. عندي le sélecteur نخدم على اللي نحب. عندي لهنا شفت p h1 ال body surtout، انا باش نعمل un arrière-plan لل page نتاعي. Donc ال page نتاعي شنيا؟ هي ال body. I have to select the body in this case. به، so هي donc عندنا ال به، so we have the donc لهنا déjà عملنا ال background color لل paragraphe، شفنا l'exemple. Donc تنجم تعمل color وتنجم carrément تحط background image. هنا باش par exemple نجي لهنا وباش نحط background image الكل H2. مثلا باش نحط en tant qu'image، عنديش ال flowers، انا ما عنديش، باش نجيب image من هنا، هات dogs هذيا le fameux. dogs.jpg. Okay. Donc نجي لل H2 نتاعي، Voilà. ترحز براك ما عادش ما خدمتش. باكش ال path نتاع l'image غلط. Voilà، ال path غلط خاطر انا لهنا في modules و donc انا في G3 لازمني ندخل ال module، donc module slash يلقاها هو module slash dogs. Voilà، هاك حطي لي هذا ال background لهنا. Donc نرجعها نشوف نشوف نخدم ولا. Voilà، donc juste vérifier كل titre لهنا. هاك حاط لي background image، voilà، نتاع dogs. Juste بدلت ال path نتاعي. Donc ديما ردوا بالكم على ال path خاطر انا لهنا d'accord c'est vrai حطيتها في نفس في module، اما هذايا HTML نخدم في CSS لهنا، donc plutôt je dois voir ال path par rapport لل CSS نتاعي. D'accord? Okay. Yes, clear. باهي. Voilà. Donc, باهي. Donc, هذه background. كيما قلت لكم تنجموا تحطوا background color، تنجموا تحطوا background image. L'image هذيك نجم نعملها repeat كيما نجم ما نعملهاش. Donc نجي لهنا نعطيكم un exemple خير شوية. Donc لهنا باش نعمل repeat. Donc هوني عندي background image عادية ما فيهاش repeat، no repeat. لهنا نجم نعملها repeat على ال X. اش معناتها repeat على ال X و repeat على Y؟ Donc repeat على ال X معناتها تمشي لي في ال axe X وال Y، هذا هو donc X وال Y اللي قريتهم في ال maths. Voilà، والا tout simplement تحب تعملها repeat على الكل ال X وال Y، donc تعمل tout simplement repeat. Donc you can do whatever you want. Okay? Yes. باهي. Donc عندنا scroll fixed. به لهنا عندنا background image كيف كيف tree. Donc voilà، هنا background attachment fixed. وهذايا scroll. Run. So what is the difference? الأخرى الفوتو تتحرك معاك والأخرى Voilà, في scroll it scrolls with the content، وفي ال fixed it is fixed, you scroll or not، ديما fixed, simple. You see? Not fixed. به، هوني عندنا ال position، هوني موجودة في ال top left. Je suis pas obligée باش نحطها في ال top left، donc نجم نبدل هنا ال background position. إلى هنا نعمل background position، نحطها right، راح نشوف، نحطها top right مثلا. Voilà، hop، شفتوا top right. نجم نحطها في ال centre من الفوق، voilà، center, center compris في، d'accord, ainsi de suite, d'accord. So you can do whatever you تنجم تحط carrément pourcentage، على ال X تمشي 20%، على ال Y تمشي 30%. You can do whatever you want, okay? Okay. Yeah. Now for the border، كيف كيف، نفس question: which element, HTML element, معناتها which one we can use to add a border for it? You can add a border to Table. Table. ما ليه ما حتى دخل بال background، اي حاجه تعملها border. ماك انت قبيله عندك كلمتين لهنا، span هذوما first و second. نجم نجي لل first و second هذه نعملها border deux points، باش نعملها border مثلا 5 pixels. You can، أي حاجة أنت ماك تنجم تهز قلم وتعملها bordure، كيف كيف، نفس الحكاية. Donc لهنا، voilà، شفت، عملت لها border. تنجم ال iframe هذه تعملها border، تنجم ال list هذه تعملها border، table, whatever you want. Donc لهنا ما عادش باش نخدمو. قبل تفكروا عملنا border لهنا، هذه باش نحيو، on a plus besoin باش نعملو border في ال HTML، باش نولي نخدموه في ال CSS. Donc لهنا بالنسبة لل border اش عندنا؟ عندنا ال border style نجم يكون dash, dot, et cetera. Donc عندنا لهنا ناخذ par exemple باش نكملو فيها لهنا. Donc عندنا ولا في ال second تراه نعملو border plutôt style Donc لهنا نجم تحط whatever you want. Donc dash, for example، لهنا dash. Donc شفتوا، it's dashed, voilà. تنجم تعمل نشوفوا هذه ايش معناتها for I didn't understand. Donc it's dashed وعملت لها border لهنا. Donc حطوا لهنا border color، حط red و green و blue و yellow. Bon، شحال هي couleur il va mettre؟ باش نقول لك شو عمل لهنا. حط left yellow، ال top red، هذيا green، وال button blue. Okay, donc تنجم carrément تحط quatre bordures différentes و the same thing for the width. نجم انت ال width زادا soit تعطي واحدة بركة، donc كل شيء، soit تعملها 20 pixels هكا. Pour كل شيء من هكا. لا 20 pixels. Soit انت تنجم تقسمها كل bordure والكبر نتاعها. Voilà. Voilà, شفت واحدة كبيرة واحدة صغيرة donc بدل you can do whatever you want. D'accord. كانك انت ما عرفتش تكملهم كل واحدة كيفاش تنجم carrément نستعملوا هذوما في كل شيء. Donc تنجم تعمل border top و right و bottom و left. وهذوما تنجم يكونوا ينجموا يكونوا style والا color color ولا width ولا whatever you want. Donc انت تنجم تخدم باللي تحب عليه. تنجم تعمل هوني border top color الفوقانية red الأخرى green ainsi de suite. Donc voilà. Voilà كبدل كيما تحب. به والا carrément كاني انا ما عنديش حاجه spécifique ما خدمت لهنا في ال first لا كتبت له لا style لا و color لا width لا حتى شيء. هو يعرف كي تكتب له انت 5 pixels يعرف اللي الاولى هي ال width من بعد هوني style ومن بعد هوني ال color اللي هي généralement نستعملوها نحن في ال table directement. Donc نجم نكتب له voilà border en principe. اي donc لهنا حطيت ال table voilà نتاعي. Donc tableau نتاعي حطو sauf que d'ailleurs باش نحيو شويه دخلنا بعضنا نحيو شويه هال classe ما كنت فهمتوها نفهمو رواحنا. ايه donc نحينا علاش in red. هنا قلت له red عجبنيش ال red. به تو لهنا جاتني bordure على التابلو ما جاونيش هذوما les bordures هذوما. عندكم شي فكرة كيفاش نعملوها؟ صحيح خاطر voilà هو il a raison. هو عنده un tableau عملو bordure. Donc انت لازمك تزيد ال bordure نتاع ال cells نتاعك اللي هما TD. Donc كان باش نجي لهنا نعملو virgule TD voilà hop voilà كل وحده عمل لها ال border نتاعها. Sauf que انا ما نحبش كل وحده بال border نتاعها. Donc باش نقولو border collapse. Collapse معناتها يحطهم كلهم يعملوا fusion. Please collapse this. انا voilà bon ياسر خشينا الوحده نحطوا لها تو يزي هكا لهنا. Voilà هذايا هو ال bordure نتاعنا. Okay. Yes, clear. For the table. توا عنا ال margin وال padding. Okay. توا باش نجي انا ظهر لي باش نجي لل iframe تاعي. ما عجبتنيش هكاكا باش نعملها bordure. عملنا une bordure هكا voilà. Voilà هاك حطيلي في bordure مزيانة. من بعد باش نقولو margin padding. 5%, 5%. أنا نشوف شو يعمل. باهي، donc نحيو بالكعبة بالكعبة. Voilà. Donc شنو هي ال margin لهنا؟ هات نحيها لهنا. ال margin voilà هي ال external space ما بين ال bordure نتاعك وال page ولا l'élément اللي بحذاها. Donc هنا لهنا قلت له خذ لي 5% من ال page وعمل لي margin. Donc لهنا هو باش يعمل margin، voilà خذا 5% من هنا، 5% من هوني و 5%. هنا باش نقول bon مش مزيانه، je voulais en fait juste من هوني. Donc باش نعمل نعمل margin left. Donc نجي من left وناخذ 5% هكا. D'accord. توا ال padding باش نفهمو شنو هي ال padding. Padding نعملها 7% مثلا لهنا، نجم نعمل بالبيكسل، نجم نعمل 10 pixels مثلا، whatever you want. Donc en fait شنو هي ال padding؟ هي تعمل espace ما بين ال bordure والفيديو وال content. Voilà. و donc نفس الحاجة نجم تعمل padding top كهو، padding bottom، you can do whatever you want. شفت le principe ديما هذيك يتعاود. Donc هال top وال top وال right وال bottom وال left. Donc انتم suffit تولي tu l'appliques على كل شيء. Donc هذيك هي ال margin وال padding. Donc ال margin هي ال outside نتاع ال border، وال padding هي ال inside space نتاع ال border. Donc كيما قلت لكم تنجموا تعملوا top وال right وال bottom. نا تنجم تعمل different margins كيما نفس l'idée. معناتها لهنا نجم نعمل كيما هكا، هنا margin نتاعي نعمل différent. Donc تو ما عادش عندي left bien sûr. Donc انا donc عندي bon هنا مش واضحة، نخدمها في ال padding خير، باش نقرا ببعضهم. Donc شفتو لهنا حاجة وهنا حاجة و c'est différent. Donc you can put different paddings لهنا. Voilà. Donc نفس الشيء بالنسبة لل padding وال margin هوني. Donc كيما قلت لكم تنجمو تحطوا length بال pixels بالسنتيمتر whatever you want. نجمو نخدمو بال pourcentage كيما خدمنا توا. Donc margin تاخو 20% ولا اللي هو كي تحط auto automatique معناتها وحده ياخو، معناتها ياخو les margins automatiques المخدومين على ال browsers مادام ما كنتش محددتوش par exemple هكا تحطها automatique. Donc auto والا inherit. Bon نحنا لهنا ما عندناش parent، معناتها ياخو ال margin اللي حديتها ال parent نتاعو هوني. So that's it. Okay, is it clear? Yes, clear. Yes. به خلينا ناخذ 10 minutes break. Okay, then we will continue with the height width division. Okay. Okay. So now for the division. So you can see the screen shared for you? Yes. Yes. Imagine that Imagine that. So you see here in PowerPoint, I can select this and simply click red. I can do this in the HTML, CSS also. So what I can do, I will select this. I don't care about شنو table ولا P ولا, okay? I will select this and I will stop. I will stop here في الواز. I will select all this, okay? So what I will do, I will use a division. Division starts here and ends here. Okay? So this division is an HTML tag, so I can put it directly. And I will add a background color. Green for this. Miss? Yes. تنجم juste تعاودي division شو نعملوا بها؟ Division is used to select a part, une division. تنجم انت you want to select this مثلا تخدمش هي هذه. Bon, هوني voilà. You can select this. Donc I don't care about في وسطها P ولا H2 ولا, okay? Donc بديتها division منين بديتها هنا؟ بديتها من هوني, voilà, منين بديت دوب بدا في واحد وكملتها. You can stop whatever you want. مثلا جيت هنا في وسط paragraph, voilà, وقفتها وعملت لها background color in green. Okay, thank you. Voilà, donc شفت miss مشيت لهنا ووقفت vraiment في عندي une petite confusion لهنا نحيوها, ça serait mieux نحيوها ال paragraphe هنا. Donc tout ça حطولي in green. شفت وقف في وسط paragraphe واز هنا وسكت. Donc حط هذا الكل background color in green. علاش؟ خاطر انت تنجم تكون عندك toute une partie تنجم تكون كبيره، مش لازم تقعد تسيليكسيوني P comma H2 تقعد تشوف في وسطها شنو اللي في وسطها، تولي لك تراسيلك لهنا تحط table comma UL و specify هذه خاطر ماهمش all ULs و specify ال H2 مش ال H2 اللي بعدها, ainsi de suite. Donc si tu as une division div كاملة تنجم تحطها directement تعمل لها style. Donc la question لهنا انا نقول لكم شنو الفرق بين ال div وال classe. What is the difference? ما هو ال classe فيها different tags وال div كيف كيف. Maybe ال classe على خاطر you specify يعني الحاجات، أما في ال div تعطي ال beginning وال end. شفت في ال div quand je sélectionne ما نقفش، معناتها انا je sélectionne هذيا ما نجمش نجي نحي هذه اللي في الوسط. Donc في ال div كامله partie كامله non stop نبدا hop نقف, d'accord. Par contre ال classe تنجم تاخذ juste هذه je dis n'importe quoi, juste هذه و juste هذه, des parties différentes ماهمش مسترسلين معناتها. It's not the same case as the div. Div تاخذ لك une partie كاملة non-stop, donc continue. وال classe تنجم تاخذ quelques échantillons من des parties de page نتاعك. Okay? Yes, clear. باهي. Donc هذه division. Donc en principe تسألوني تقولوا لي مدام باهي d'accord انت عملت division هكا، mais انا كي نحب نعمل une autre division لهنا كيفاش باش نعمل؟ Donc باش نعمل كي عندنا division واحدة أخرى لهنا؟ نعاودو division واحدة أخرى في partie جديدة. Donc نعاودو division واحدة أخرى في partie جديدة. Voilà. Donc, soit tu vas appliquer le même style, d'accord؟ Soit كيف باش نحب نعملش نفس ال كي ما نحبش نعمل انا نفس ال style باش نعمل؟ ID نعطيها ID. Donc voilà هذه باش نسميها voilà second division. والأولى first division. Donc ما هيش نفس الحاجة، donc تبدلها voilà ال ID. Donc وقتها نولي tout simplement نعملها puisque ID donc ولات لي بال dièse division، راهو ال background color نتاعها point is yellow. نحي division الأولى sinon il va l'appliquer مرتين. Voilà. Donc يخدمني juste على division الثانية اللي هي ما مشيتش، باش نشوفو علاش. Donc ID second division. Donc div الأولى حلها لهنا سكرها لهنا. ما سكرتهاش ال division الأولى. أنا باهي وهذه هي ال division الثانية، تبدا لهنا تبدا لهنا. Donc اسمها second division. Voilà. Hop. Juste la partie اللي حط لها background color in yellow. Is it clear? Donc لهنا تنجم تعمل لها ID و bien sûr تحط اللي تحب عليه n'importe quel style لل container هذيك. Is it clear? Yes, clear. Yes. باهي. Now we will move to the combinators. Donc في division نجم تعمل زادا. There are many options. Okay, here I have division. I have this paragraph in this division and another paragraph outside of this division. كما خدمنا في ال class. Donc في ال class كنا نعملو p dot the class. توا في ال division تنجم directement تكتب div تعمل p. This means that all the paragraphs in this division. عندي نزيدو paragraph واحدة أخرى. Run. So all the paragraphs in this division will have a background color in yellow. Donc هذه ماهيش في وسط division، donc ما تاخوش background color yellow. Okay, donc you can specify only the paragraphs. مثلا هي تنجم تكون division كاملة عندها division مثلا عندها font size. at 20 pixels. En général, la division عندها 20 pixels. En particulier, ال paragraphs نحب عندهم background color yellow. Okay? Is it okay? No. Oui, madame, c'est bon. Yes, please. باهي. باهي. Now عندنا greater لهنا قال لك select elements that are immediate children of div. باهي. عندك نجيو نبدلو هذيا بال greater. نجي نعمل div واحدة أخرى. به كيف تعمل هنا ال greater؟ يقول لك select only the p that are immediate. لهنا je souligne immediate children of the div. ايش معناتها لهنا؟ معناتها هوني عندنا علاش second is not in yellow, this one. خاطرها ب span sélectionné. خاطر ال parent نتاعها، ال parent نتاعها ما هوش div، هو span موجودة en fait في وسط span، من بعد span موجودة في وسط ال div. Donc انت لازم يكون directement موجود في ال div باش يحط لها le style هذايا. D'accord? Donc هذاك اش معناتها greater than. توا عندنا ال plus. Plus معناتها select all the p that are placed immediately after. ترى جربوا لهنا نعملوا plus، نزيدو paragraphe واحدة أخرى. هنا donc لهنا اش عمل؟ علاش ما حطش ال final paragraphe؟ ياخو واحدة بركة after ال div. مش معناتها واحدة بركة، قالك اللي immediately after، donc أول واحدة بعد ال div باش ياخذها. D'accord? Donc بعد ال div عندنا هذا ال div نتاعنا، بعد ال div أول واحدة immediately after عنده ال p هذايا. Voilà, tout simplement. به لهنا عندنا ال not. Donc لهنا عندنا ال not, tout simplement ال not. Donc it will style the paragraphs that are not in the div. Donc اللي ما هماش في ال div هما simplement هذوما les deux paragraphes. Is it clear? Yes, clear. Yes, good. Madame, ال plus هذيك ما فهمتهاش. ال plus نعاودوها. Mais donc في ال plus لهنا اش قلنا ال plus في ال description؟ Plus يقول لك select all p's that are immediately after the div. اش معناتها that are placed immediately after the div؟ تراه نمشيو لل div نتاعنا، نحنا نمشيو لل div، هذه div. D'accord? أنا هما ال paragraphs اللي are immediately after div. My best friend is Mickey. Voilà. Okay. Okay, miss? Okay, thank you. باهي. باهي. Now for the font. Bon, le font you have just to try it. Donc لهنا ال mise en page نتاع ال texte نتاعك. Donc tout ce qui est la partie هذه mettre en gras, italique, le font size, type شنو Georgia ولا ok. Donc c'est exactement ça. Donc هذه باش نوريو كيفاش نجم تعملوا. Donc généralement ناخذ paragraphe, les paragraphes ولا les titres ولا whatever you want. Donc إلى هنا باش نكتب font family. شوف إذا كان ال font composed of one word تحطها directement. كاين أكثر من كلمة كيما هكا Times هذيك New voilà نحطها هكا نحطها بين des guillemets باش هو يعرف يقراها. D'accord, ok باهي. Donc voilà نجم نحط ال font نتاعي شنيا نجم نحطها italique ولا oblique ولا normal. Donc نجم نحط font style زيدا. Donc عندك font family, font style يعني italique. شوفوا l'exécution تاعنا. Voilà donc شفتوا ال paragraphe ولات لا هنا. Donc هذه مش italique. نحيو هذه division هذوما ندخلو مع بعض. Voilà, donc شفتوا voilà all the paragraph is in italic. لهنا كيف كيف voilà hop نحيوها من background image. In italic. هنا تنجم تحط ال size نتاع ال font نتاعك. Donc كيما قلت لكم هنا تنجم تحط ال size. Donc you can put whatever you want. تنجم تحطها بال pourcent، تنجم تحطها بالبيكسل، معناتها pourcent معناتها 100% من ال size اللي فما. باش تحطها بالبيكسل، تنجم تحطها بال em لهنا. اش معناتها هي default size 60 pixels généralement في ال browsers. لهنا تضربها soit fois 1 fois 2.5 whatever you want. Okay نجم تحطها en gras, font weight bold والا light. So you can put whatever you want. Donc هذوما juste تجربوهم تو تفهموا le principe. Font weight bold. En principe نلقاوها in bold لهنا. Voilà donc شفتوها in bold. تنجم تعملها in small caps ولا normal. Voilà, small caps like that. تنجم تحطها surtout voilà عن text line. Bon, généralement لهنا justifié donc sorry. مازلت نقرا. افطري افطري ما مازلت نقرا. Normal افطري على روحك. سيرين ال micro. Sorry. به نجم نحط لهنا center. Donc لهنا par exemple text align center. Donc voilà, ما عادش justifié ولات center. OK. تنجم تحطها underline, for example. Donc for the underline باش تستعمل text decoration underline. Okay, voilà, you see underline. نرجعها normal خير. Voilà, you can do whatever you want. تنجم تحطها uppercase carrément. Text transform. Donc اللي généralement تنجم تعملو في ال Word وال PowerPoint تنجم تعاودو لهنا في ال web for sure. Voilà. Voilà. Text indent لهنا معناتها text indent en fait يعمل لك le retrait. Donc شفتوا لهنا ولا يعمل retrait في كل paragraphe. هذا نسميوه le text indent نتاعنا. Voilà. تنجم تعمل letter spacing. Letter spacing معناتها space between letters. Donc لهنا باش يعطينا voilà شفت space between letters وإلا carrément word spacing وهذه space between words. Voilà, space between words. قبيلة عملنا center نجمو نعملو donc هذوما soit centre soit justify كيما عملنا قبيلة وإلا from right to left ولا left to right. Donc لهنا تكتب direction carrément. Donc ça n'a pas de sens de mettre les deux. Donc توا text align توا باش نحطو right to left. Donc voilà, right to left voilà. ما عادش left to right. What else? به نجم نحط line height l'interligne تاع les paragraphes. Donc space between lines. نجم نحطو 1,5 مثلا. Voilà, interligne باهي. اش معناتها لهنا p dot small؟ في small class ال P اللي فيه. Voilà. Donc لهنا ça n'a pas de sens أنا باش نحيها. Mais voilà, supposé لهنا عندنا class small وهذوما all the paragraphs of the class small. Yes, miss, thank you. Donc هذه tout ce qui est mise en page نتاع ال texte نتاعنا. Voilà tout ça. تو باش نتعداو لل partie liste. معناتها أنا لهنا عندي liste شفت نجم نبدلها ال icons نتاعنا، نجم نبدلها en lettres، نجم نبدلها chiffre icon، نجم نحط لها remplissage. I can do whatever I want. Donc نشوفوا نفس الحكاية لهنا في ال liste. Donc لهنا ال liste نتاعي هي ال UL. Donc liste نتاعي هي ال UL. نحط ال style نتاعها list style type، نجم تحط اللي تحب circle square مثلا. هنا ترى نجربو square. Donc square نجيو liste نتاعي voilà ولاو des carrés لهنا. كيف كيف هوني نجم تولي carrément des chiffres décimaux. Voilà, تنجم تكون Roman numbers. Voilà, etc., etc. You can test this. نجم carrément تحط image. Donc ما عادش تولي list style type, تولي plutôt list style image. Donc لهنا par exemple نحط هذيك dogs.jpg. Donc في كل élément باش يحط التصوير. لا. كيفاش مدام؟ خاطر هي في حسب ال CSS مش حسب ال HTML. احنا في CSS لهنا. زعما CSS وين هو؟ باش تدخل في module هو. Voilà, yes, yes. Donc, دخل في module, voilà. Bon, c'est du n'importe quoi, mais je l'ai mis. في كل item حط لي image. Voilà, في عوض ما يحط لي icon. Ok. Peut-être لهنا نلقاو exemple خير شوية. خاطر هوني l'image ماهيش adaptée pour une liste. نجم نحطو ال height وال width نتاعها. أي نجم أي. Donc لهنا شفتو c'est une image en fait هذايا le carreau. Voilà, c'est une image حاطة غاديكا donc c'est plus joli en fait. Exactement miss نوليو نحنا لازمنا نبدلها vraiment ال height وال width نتاعها. Exactement. باهي. توا juste تقعد لنا bien sûr شفنا اللي نجمو نعملو background لل liste نتاعنا. باهي sinon عندنا list style position inside or outside. به donc لهنا عندنا two lists, d'accord. الاولى حاطيناها of class A والثانيه class B. Donc هذه ال class A وهذه ال class B. Donc ال class A حاطين لها list position outside والاخرى inside. Donc هذه outside هذه inside. So what is the difference between these two lists? We are styling the style. This style معناتها ال icons. What is the difference between them? الآخرين الوحدين الأسطرة تحت بعضهم والآخرين تعاود ترجع الأسطرة. ماهمش هما ماهمش par rapport الأسطرة، par rapport plutôt les icônes هذوما ال icons. شفت لهنا ال icons they are outside of the list. D'accord? وال icons لهنا they are inside the list في وسط ال liste نتاعك. Okay? Yes. Yes. Donc بالنسبة لل table donc شفنا كيفاش نعملو ال border بالنسبة TD TH عملنا ال collapse. Donc y a rien de لهنا juste TH وقت بتاع عندك l'en-tête donc تنجم تعملها style bien défini. Voilà, bon juste هوني une question. Supposons انا هذايا هاو نحب نعملها background color in red، كيفاش نعملها؟ نجم نعطي ID لل cell هيك. Voilà, نولي exactement نعمل ID. نولي exactement نعمل donc وين le tableau نتاعي؟ ID ال tableau هذايا ID equal to cell مثلا and I got here. Voilà. That's it. Okay. Oui. Now we will move to the counters. The counters. باهي. لهنا باش نحي style هنا، d'accord، باش تفهموا نتوما شنو هو le contenu HTML اللي عندنا. Donc انا لهنا عندي en fait sommaire، donc en principe بال headings، donc هذه grand 1، هذه grand 2، هذه grand 3. هذايا شنيا؟ Grand 1 point 1، هذه grand 1 coucou. Point 1. Point 2, point 2. Point 2, oui. Voilà. هذه grand 2، هذه grand 2.1، هذه grand 2.2، ainsi de suite. Donc en fait لهنا ما يتكتبش، راهو في ال HTML ما يتكتبش manuellement، يتخدم avec counters. حسب رايكم قداش عندنا من counter لهنا؟ 2. Two counters، counter لل level 1 و counter لل level 2، d'accord? Okay، هنا déjà عندنا two levels، عندنا ال H1 وال H2، H1 وال H2، d'accord? Donc لهنا effectivement oui، donc باش نخدموها مع بعضنا. Donc قالت صاحبتكم عندنا two counters، تسميهم لي ال counters. ال counter نتاع ال H1 وال counter نتاع ال H2. اي، عطيهم زوز اسامي. CH1. CH2، CH1 و CH2. CH1 و CH2، هذوما ال counters نتاعنا. باهي، counters نتاعنا هذوما en principe نعملو لهم counter rigide، ما نبداو هكا ولا؟ Yes. باش نحطوهم à zéro au début. Donc, ils sont à zéro. À ce stade-là, là, on est CH égale to 0, CH2 equal to 0. OK? B. Donc, et je les ai initialisés à 0. B. شنو باش يصير؟ كل مرة باش يلقى H1 اش باش يعمل؟ باش يزيد واحد. باش يزيد واحد. Donc احنا لهنا كي باش نكتبو كل مرة باش يلقى، نكتبوها before هنا. Je reprends la syntaxe. Donc pour le code لهنا، donc لهنا before كل مرة باش يلقى فيها H1 واش باش يعمل؟ نساوي هذايا، باش يعمل Plus 1. Counter increment نتاع. في H1 هكا ولا باش يعملها plus 1. Donc شو اللي باش نكتبو بين هذوما, donc entre parenthèses هذاك tournage à la main معناتها, فهمت؟ Donc c'est H1 equal to how much لهنا؟ 1. Will be equal to 1. باهي. Donc, en fait, donc, هذوما H1. Donc, هذوما H1 وهذوما H2. Donc, هو before لقى لهنا H1 شو مشى يعمل؟ عمل counter increment of CH1. ولهنا ايش قال له؟ قال له في ال contenu اكتب لي ال counter. شنو هو ال counter هذايا لهنا؟ ترى؟ ال one. CH1. ال counter dot هذا باش نبدلها له صح؟ Counter يزيد شلنا فيها لهنا CH1 CH2. Counter CH1 execute. Donc لهنا قلت له كل مرة تلقى فيها ال H1 اعمل لي ال counter 1 اللي هو توا ولا A1. ولهنا شنو هي ال dot هذيا؟ ترى نبدلها هكا slash run. Donc en fait هنا il est en train d'écrire le contenu. كتب 1 tiret تنجم لهنا مثلا تحب تكتب section 1 تزيد section خاطر هذايا هو ال dynamique اللي يتبدل, هذايا stable. Donc section 1 slash section 1 dot. You can do whatever you want. Syntax اللي تحب عليها تكتبها لهنا في ال content نتاعك, d'accord? Yes, clear. Donc لهنا before each h1 باش يحط ch ال counter ch1. لهنا باش يمشي هو كمل h1 باش يلقى h2 لازم يعرف ال rules نتاع ال h2. اهو قال له before each h2 باش تعملي counter increment نتاع ch2, bien sûr, d'accord? Donc ch2 لهنا نتاعنا كانت 0 باش تولي تولي 1. باش تولي 1. Donc CH2 كانت 0 باش تولي 1. شنو آخر عنده؟ هي لهنا في كل H1 باش تعمل counter reset نتاع CH2. تو نعرفو علاش به مش مشكلة. Donc لهنا ولات 2. Donc في ال contenu باش تكتب انت لهنا في كل H كل لقيت لهنا H2 اش باش نكتب؟ باش نكتب ال compteur لهنا ترى صلح لي لهنا counter CH1. CH1 dot counter CH2 run. Donc en fait باش يصير لهنا donc هو لقى لهنا H2 اش باش يكتب؟ باش يكتب ال compteur 1 اللي هو il est 1 dot تحط له point تنجم تعمل tiret تنجم تعمل اللي تحب point ال compteur 2 اللي هو ولا A1. كملناها voilà. نمشيو اللي من بعدها نلقاوها H2 هذه. Donc باش نمشي في ال rules هذوما في ال H2. Donc اش باش يصير لهنا؟ CH2 باش يولي equal to 2. 2 خاطر عملنا له increment. Donc اش باش يولي لي counter 1 اللي هو equal to 1.2. 1.2, voilà. انا هنا نجم نزيد point نحب هكا point تولي لي لهنا point ولهنا point. Donc لهنا grand point, voilà. توا من بعدها اش باش يلقى لهنا؟ اش باش يلقى؟ H باش يلقى H و H2. H1 هذا. H1 H1. اي donc لقى H1، donc اش باش يعمل؟ باش تولي CH1 equals 2. 2، donc لهنا باش يعمل count 2، باش يكتب 2، voilà، d'accord. بعد باش يلقى هذايا H. هذيك H2، donc اش باش يعمل هنا؟ counter equal to 2. H 1 1. علاش 1؟ خاطرها يلزمها ترجع تولي 2.1. صحيح، يلزمها ترجع. donc هو فما حاجة اللي هي is missing لهنا، اللي هو لازمك تقول له مع كل H1، كل مرة يجيك H1 جديد اعمل لي counter reset نتاع، كل مرة يجيك H1 جديد اعمل لي counter reset نتاع CH2. CH2. donc CH2 نتاعي يلزمني يرجع لي ل zéro لهنا ويعاود لهنا يولي لي 1 1، d'accord. donc كيف نكتب انا ch1 dot ch2 باش تولي لي قداش؟ 2.1. 2.1، voilà. donc كيف لهنا عندي h2، donc باش نعمل increment لهنا، donc ch2 2، donc 2 dot 2، ainsi de suite. donc كيف بالنسبة لهنا هذايا h1، donc increment to 3، donc هذايا تولي لي 3. كيف هذايا باش يرجع لي le zéro، هذا باش يرجع le zéro dans ce cas-là، d'accord. وتوا لقيت x2، donc باش يرجع لل1، نكتب 3 dot 1 dot، بعد 3 dot 2 dot، voilà، ولي لي في. Is it clear? Yes, clear. البقية، Is it clear? Clear. Good. It's okay? Yes. Yes. باهي. توا finally باش نشوفوا tout ce qui est position، donc position تاع اي حاجه، quoique راهو la méthode اللي باش نقريها لكم توا اللي un peu ما عادش نخدموا بها برشا، نخليكم نوريلكم في ال lab نخدموا بال inline block، اما ما ننساش نوريها لكم حتى تنجموا تستعملوها ال position هذيا. donc position، donc عندنا ال positions، عندنا static، relative، absolute و fixed position. donc لهنا اش عندنا؟ عندنا ال position نتاع ال H2 اللي هي هذه، d'accord. donc position absolute معناتها an element can be placed anywhere on a page، okay. The heading is placed 100 pixels from the left of the page and 150 pixels from the top of the page. هكا قال لك لهنا absolute معناتها تنجم تحطها وين تحب. From the left عندنا 10 pixels، voilà، on a 10 pixels، من الفوق عندنا 150 pixels tout simplement، okay. به لهنا donc عندنا relative زادا، donc relative position relative position. به لهنا عندنا ال H2 هذه وال H2، donc عندنا we have two H2، this one and this one، okay. This heading is moved left according to its normal position، وهذا is moving right. So here donc زوز relative، هذه فيها moins minus. 30 pixels. شفتها minus, donc داخله لهنا, والاخرى فيها 50 pixels. Donc relative positions moves an element relative to its original, معناتها from its original position we will move minus 30 pixels in the left. So subtract 30 pixels from the element's original left position or adds 50 pixels to the element left position. Okay. So it's relative to the first position. وعندنا زادة donc لهنا static اللي هي en principe fixe. عندنا static وعندنا fixed, voilà. Donc شفتوا ال fixed ما تحركش, quel que soit you scroll, you will not scroll, etc. Okay, donc هذيك هي ال fixed, so it's fixed. عندها border. Bon, non, je préfère ne pas mettre. Bon, عندها border, background color باش يوريه لنا, width و height, وحتى fixed هو donc fixed in the bottom, donc elle est fixed in the bottom en principe. وش معناتها left zero لهنا؟ يعني على حافة ال page left بالضبط. Voilà, left. مش كيفاش حاط left و right لهنا zéro. بالك مادام يقصد حتى انه scroll على اليمين وعلى اليسار تقعد كيكا لاصقة لليسار معناها. تو bottom zéro, en principe left zéro كهو معناتها محطوط, خاطر انت باش تقول له fixe, fixe dans quelle position? Donc fixe من اللوطة تحط zéro وعلى left تحط zéro, voilà, tout simplement. داكشي مادام خاطر ال width يعني spécifique هكا 300, يعني ما تنجمش تكون على الاخر في ال right, يعني تكبر التصويره لدرجة باش توصل لل right على خاطر ال width déjà defined. The parent for has position fixed and will not remain in the natural flow of the page. It will position itself according to the, voilà. It will act as an initial point of the absolute list. Four. Donc عملنا ال physique وعملنا ال, voilà, اش عندنا parent. Bon, static معناتها in the natural flow, okay? Donc تمشي normalement في ال flow نتاعك, d'accord? Width تعطاها, height تعطيها, border هي okay. اما usually تو نشوف من بعد في ال labs اللي احنا باش نوليو نخدمو بال inline block, it will be better, okay? يعني مادام الفرق بين ال relative وال absolute هي just relative you can specify. Relative معناتها it's relative to something, okay? It's relative to the معناتها to the normal place. معناتها انت كي يقول لك moins 30%, moins 30% على l'origine نتاعو. Absolute معناتها absolument باش تحطها غاديكا, tu t'en fous من l'emplacement initial نتاعها. Okay, thank you. D'accord. به بربي please معناتها you have to repeat ولا try all the slides at home, okay? وعندكم ال lab donc على l'UVT, try to do it for next week, okay? Okay. More questions about CSS? I think all clear. All clear. No, thank thank you. you. Thank you so much. So thank you. See you next week. Okay. Thank you.